déantar ceiliúradh lá an domhain fud na cruinne gach bliain chun daoine a spreagadh le gníomhúir son na hÉaráide. Chun an lá a cheiliúradh im líana tá daltaí Ghaelscoil Philib Barún ag fólam faoin na bailí gur féidir lo ara thuirt don dúlra agus do gnáthóga anmhaithe agus idir siúlóid tróirithe I bpáirc na fiseoga I bpáirc láirige le grúpa écólaíochta. Bhí muid dam faoin na hain atá thuas a spéir agus na hain atá san isca agus bhí muid dam faoi na gnáthóga agus na blochna atá an talamh agus cé fóg bhfuil siad anna tómhachtach I gcóir na bach. Bheadh sé go má ligeanta na blochanna fiona fós agus na bruscar a fiocha suas agus beidir maidre cumad ar íal. An rud a thailm is mó an telescope agus na bombó bhí sé just anas rial. Tá lá an domhain an tábhachtach agus inniu táimid ag iarraí ar dhaoine a bhadraí a chamad ar íal chun an gnáthóg áling seo a cosint. Agus chun na specas atá I mhaol ag tá ar an lista ómra nó ar an lista dearg a chéimhnú. Rinneadh ceiliúradh lá an domhain sin chéad uair I 1970. Meastar inis gnéanann os ceann billiún duine timpeall na cruinne an lá a cheiliúradh gach bliain. Conor O'Donnell, Nuacht, Cúla4, Trá Mhór, chun Fort Láirige.